Үтүө киэһэнэн күндү күөх экран нөҥүө көрөн олорор көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиги элбэх оҕолоох олус диэн кэрэхсэбиннэр дьиэ кэргэҥҥэ ыалдьыттыы олоробут. Ол курдук Павел Семенович уонна Мария Николаевна Максимовтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыыбыт. Дьоттон аҕа баһылык Павел Семенович бу сандалы тула мустан олорор дьоҥҥун билиһиннэр. Ааттан бу холобура аҕа баһылык быһыытынан билиһиннэрэр буоллахха бу уолум түмэн Үрдүк саастаах билигин студент студенныы сылдьар кэргэним Мария Николаевна үлэтин туһунан бэйэтэ кэпсиэҕэ. Улахан кыыһым Сайко онус кылааска үөрэнэр. Өктөмский лицей уонна бу кырабыт буоллаҕына туохпа Десса оҕото. Аамай кырабыт. Олох оҕолоргут арыттарын аһаа улахан эбит. Раньсылар улахан. Отон дьиэ кэргэҥҥит хайдах үөскээбитэй бу икки наһаа үчүгэй улахан оҕолордооххут. Аха уонна бу кыыскытын хайдах былаанынан дьэ оҕоломмуккут? Биһи буоллаҕына дьиэ кэргэммит үөскээбитэ диэн 2000 сыллаахха билсибиппит бастаан. Мин 18 саастаахпын, Павел була 21 саастаах этэ. Онно буоллаҕына улууснай маннык кулуупка дискотекаҕа билсибиппит. Өктөөп бырааһынньыга ол хаҕана 7 ноября бырааһынньыктыыллар этэ. Аха, ол онно сылдьаммы билсибиппит. Мин буоллаҕына ол бириэмэҕэ үөрэнэ сылдьыбытым, оскуоланы бүтэрэн бараммын уже общагаҕа олоробун буолла уопсайга. Павел Семенович буоллаҕына Мирнэйгэ вахтанан үлэлиир этэ. Онтон кэлэ сылдьар этэ, кини ол онно билсибиппит. Онтон кини оннук дальше үлэлии барбыта, мин үөрэнэ хааллаҕым дии, ол Үөһээ Бүлүүгэ. Онтон саас төттөрү кэлбитэ, барбыта, сайын кэлбитэ. Ол кэлбитигэр уже оннук довольно билистэхпит чэһин. Уонна оттон сүбэлэһэммит дьоммутун кытары билсиһэн, игин дьиэ кэргэммитин тэриммиппит. Оннук олорон киирэн барбыппыт. Ол да иккиэн үөһэ бүлүүлэр булар. Иккиэн үөһэ бүлүүлэр Онто билигин Өктөмҥө олороҕут дии? Билигин Өктөмҥө олороҕут. Хаһан кэһэн кэлбиттий? Онто мин туохха манна ити куоракка кэлэ сылдьаммын Өктөмский филиал үөрэнэ сылдьыбытым студенныы сылдьабын буоллаҕына хас сыллаахха этэй ол? Кытынча эттэтэбит. Кытынча этте үөрэнэ кэлэбин. Онтон үөрэнэбин заочно инженер-механига. Онтон где-то 11-гэ холобура бу манна кэлэ бара сылдьаммын онно убайым миин баар этэ. Олорор тоныгын яһын дьабым куораттан чугас, маннык оскуолалара да үчүгэй ин диэммин. Суола үчүгэй. Аха, суола үчүгэй. Ол иһин ламбын көһөн кэлээ куораттан чугастыйын диэн. Онно көһөн кэлэбит, онно да кэргэним иннэ үлэ үлэ булан үлэлиир бо. Кэтинчэ уон биттэн олоролпут улаата да. Аха. Онно онтон таххаһы буолбут. Аха. Онон бу олорбуккут уопсайынан 25 сыл буолбут эбит чолно быйыл. Аха. Бис болар бу да. Бис сүүрпүт 5 сыл болду. Тугу хөбүлээтигит өктөмө олох дойдуну курдук хананаҕыт билигин. Билигин уже ханаан. Аха. Киһи үөрэнэр эбит. Аха, киһи үөрэнэр эбит. Ону Бу иккис оҕобутун Сайкону, например, уже почти Өктөмҥө кэлэ бара сылдьаммыт оҕоломмуппут. Мин эмиэ студенткалыыр этим, манна куоракка, кэтэхтэн. Онно кэлэ бара үөрэнэбин, Павел буоллаан Өктөмҥө үөрэнэр. Чэнник сылдьаммыт оҕоломмуппут. Онно ол сөбүлээммит ити 11-гэ уже көһөн кэлбиппит. Үөрэхпитин бүтэрэн иин бараммыт. А то бу кыра кыз уже Хаҥалас, уже Өктөмская диир курдук. Негеден киһин дойду оҥостор эбит. Атын ким кыра кыыска туналы ото оҕолоргут опсиянан интэриэһинэй бааттаахтар эбит хайдах ааккытын талаҕатый холобура наһаа били элбэхтэ иһиллибэт ааттар аха ити буоллаҕына бастакы оҕобутун оҕолонорбутугар били УЗИ игин ол хаҕына мөлтөх этэ үһэ бүлүүгэ көрдөрөбүн 20 саастаахпын игин диэбит курдук УЗИнан көрөммүт уол да кыыс да буоларын эппэттэр биллибэт Павел Семенович ол хаҕына Мин беременнэйбин. Кини буоллаҕына быыбарга үллээбитэ. Федот Тумусов быыбарыгар онно туохха эрэ быыбардаммыта. Агитацияҕа. Агитациялаан үөһээ Бүлүүһүнэн сылдьыбыттара. Онно Федот Тумусов киниэхэ ол сахалыы кинигэ биэрбитэ. Өткүөх хахтаах саха ыалын туох эрэ диэн кинигэ этэ. Ол кинигэбитигэр буоллаҕына сахалыы ааттар бааллар күннэринэн. ыйдарынан уонна күннэринэн сахалыы ааттар. Онтон оннук көрдүбүт, интириэһиргээтибит, оннук хаалла. Онтон ровно хаҥа дьыл буолуон иннинэ 22 чыһылаҕа декабрьга оҕобутун оҕолоннубут. Уол буолла. Аха. Мин роддомҥа сытабын, аны ааттык куйдуубут. Ол суотуба иин суох онно биһиэхэ. Ол оннук. Онтон роддомтан таҕыстыбыт ровно хаҥа дьыл иннинэ. Уонна били улахан ыалдьыта айгын суох бэйэбит маннык кыратык бырааһынтаатахпытчы дьиэбит иһигэр кыра оҕолоох буоламмыт. Уонна ол кинигэттэн көрөн бараммыт сүрбэк кис чыыһылаҕа декабрьга Түмэн диэн аат эбит. Аха. Ону буоллаҕына бастаан эс хайдаар аат диэн дэстибит сразу. Аха. Онтон бу токкуйдуу хатыбыт ким диэн ааттыыбытый? Ону паапабытыгар буоллаан бастаан табаарыһа чугас табаарыһа туох диэбитэ? Айхаллаан диэн аат баар үчүгэй баҕайы диэбитэ. Сахалын уже уһуна да бэтигин диэн буолла һэ. Аха. Уһуна да бэт диэн буолла, онтон буоллаҕына бэбит били Хим бир айхал диэн аттыахтара диибит. Айхаллаан диэн ким да аттыы хим бир айхал диэн кыччаалы, хим инне диэн аат бар диибит. Төрөппүттэрбитин иин ааттарын токкуйдаан көрдүбүт, иин ону чэһин бир хайдах ара барыта не то курдунтан токкуйданан токкуйданан түмэн диэн аат дьигинэ үчүгэй баҕайы битэ ин диэн буолла бүтэһигэр. Онтон оннук Түмэнчик, Түмэн Павлович хайдар үчүгэй баайбыт иһиллэр эбит дии санаатыбыт. Оннук ааттаабыппыт уже. Ол февральга ааттаабыт кинини. Январь уһа токкуйдаабыт. Саҥа дьыл иннэ төрөөн баран аҕа дойду көмүскээччи күнүгэр ааттанна диэн Да, оннук этэ. Онтон Сайкону буоллаҕына Покровскай роддомугар оҕоломмутум. Онно кини эмиэ оннук же этэ. Эмиэ кыыһа да уола да биллибэт этэ. Били беременность протекала в Верхневилюйске. Аха. И там буллаҕына УЗИ эмиэ мөлтөх оҕус, кыыһа уолу улаханнык көрбөттөр этэ. Ол иһин эмиэ кыыс туол да буоларын билбэппит. Онтон 9 августа Өктөмҥө сыбаайба буолбута. Онно землячкабыт кыыс сыбаайбалаабыта Өктөм уолун кытары. Онно ол оҕолоохтор этэ уол. Үс саастаах оҕолоохтор этэ. Биһан ровно туохха олорго ыҥырылламмыт сыбаайбаҕа хартыбыт. Ону ол уол оҕоттон ыйытабын испэр кыыс бар ду, уол бар ду диибин. Ону кыыс диир. Аха. Кыыс диэтэ, онтон 19 августа төрөөбүтүм. Аха, оҕоломмутум, роддомҥа киирэммин Покровскайга, ону үчүгэй баҕайы Айко диэн ааттаах кыыс баар этэ. Нөмүгү кыыһа быһылаах этэ. Ону наһаа интэриэһинэй Айко диэн үчүгэй баай аат баар эбит диэн таххаммын кэпсээтим кэргэммэр. Онтон буллаҕына ол кинигэбитин дьыллыбыт эмиэ. Уонна онтугайбытыгар көрбүппүт Сайкобут Саргы диэн эбит күнүнэн аата. Ону Саргы диэн эмиэ аттыбытыгар наар баар аат, игин диэммит Айлаана диэн ааты токкуйдаан көрдүм аны. Ону арай көрбүппүт манна консервированнай банкаҕа Айлаана диэн аат сылдьар. Ээ, Шанхаади дии санаатыбыт эмиэ. Эмиэ таллыбыт аҕай. көрөн ааттаабыттар. Уна бүтэһигэр папата айбыта. Ол Айко диэн аат уонна Саргы диэнтэн Сайын кыыһа диэн Сайко. Аха. Туналыны буоллаҕына Туналыны оттон кыыс буолар диэн эрдэттэн билэр этибит дьигинэн. Уже билбиппит. Онно буоллаҕына оҕолонон бараммыт эмиэ талааһын буолбута сахалыы аатынан. Өрдөр ырыттыбыт, хайаатыбыт. Онтон үчүгэй баҕайы маннык необычный соҕус туналыына диэн аат баар эбит диэн буолбута. Хадары бары манна ханаам хайаата диэбитэ паапабыт. Аха. Онтон хайаабыта. Аны уһун баҕайы диэн эмиэ туналыына диэн. Ону бүтэһигэр хайаатыба эмиэ били сырдык кыыс диэммит туналы туналы диэн ааттаабыт. Атын туналыгыт хүрбэкки сыл туохтаахта арыттаах буллаа дии. Түмэнтэн 19 19 сыл. Сайкоттан буллааны 13 сыл. Сайколаах түмэн булла 6 сыл разницалаах. Туналыгыт дьэ билигин ихини түмэр киһи буола сылдьар булар аскыта. Туналык дьэ Туналык аа билигин. Хайдах эбитий холбура бу оҕолоргут улааппыттар кэнтэн дьэ хорох дьиэ кэргэн дьэ үөрэллэр дьэ фу дьэ оҕолорбут улааттылар били кыра оҕону көрөр курдук буотах буллаҕа дьэ оҕолорбут улаатан хаалбыттара түмэн буоллаҕына өссө атын школаҕа баран үөрэммитэ плюс интернатка олорбута улахан класстарга Кини оннук барбыта, ол иһин Сайко эрэ хаалан хаалбыта. Онтон Сайкобут эмиэ аа-дьуо бэйэтэ уже улаата, маннык самостоятельнай буолан киирэн барда, биһиэхэ наадыйбат. Чэ, инник хайдаар аһартыы папа ханнар наадалаахпын диэтэҕинэ үлэтигэр баран хаалар. Мин эмиэ ханнар бардахпына эмиэ төһөрө уһаан кэлиэхпин сөп. Чэ, инник хадыр бары ким да наадыйбат. Бары оннук сылдьыбыппыт. Онтон туналыны төрөөн бараммыт дьэ Эн бу нэдиэлэҕэ кэлээр, эн оҕо көрүөххүн наада, оччоҕуна мин ол мероприятиеҕа барабын, либо тугар кынабын, биһи тугар кыныахпытын наада, эн баар буолуоххун наада. Уже барыбытын түмэр. Аха. Түмэни эмиэ билигин холобура студент, ону эмиэ инник заказтаһабыт. Эн бу выходнойга кэлэҥҥин оҕоҥ көрүөххүн наада. Оччо эбии ханна эрэ барабыт диэн. Оттон оннук бөҕө була кыра оҕо хаамай дьиэ кэргэнин түмэр Түмэр, аха. Онтон уонна Саҥа дьыл бырааһынньыга хайдара кыра оҕолоох буллаххана быдан сытыытык биллэр дии. Быдан интэриэһинэй. Кыра оҕоҕо анааҥҥын дьэ били елочкаҕын туруораҕын, дьиэҕин киэргэтэҕин, подарок. Дед Ол улахан Мороз саалаайын сюрприз. интириэһэр уларыйан иһэр бу. Дьиэ хаҥа дьылыгар улахан да баппыла. Ди, аны били төрөппүттэрин кытта улаханнык олорбот даҕаны буолаллар буолаллар Аттан оннук. Билин барыта киниэхэ анаан диир. Билин барыта киниэхэ анаан. Хайдаҕай бу кыыс оҕо, кыпкара кыыс оҕо өр бай буолан баран кэлбитэ. Кыыс оҕо үчүгэй буолла. Кыыс оҕону мин кытта билүүм бу. Уол оҕо өссө үчүгэй диэбит курдук гынан барыта кыыс оҕо иһин биир паапатыгар ордук ыстар. Уол оҕотоҕор. Уол оҕо иһин биир хайдах да буолбутун иһин улааттаҕына уол оҕону киһи улааттаҕына алтыһар уолу кытары билигин холобур уолбун кытары тэҥнээн курдук алтыһабын онтон кыыс оҕо буоллаҕына кыратыттан паапатыгар ыстар онтон уол оҕо кыратыгар холобура мааматыгар ордук барар холобур паапатыттан мөҕүллэр дьаһаллар ону гыммаккын маны гыммаккын диэн бу Аны бу Павел Семенович соторутааҕыта анал байыаннай дьайыыга баран кэлбитин дии кыттыылааҕа буоллаҕын ону араас кыта олунна ыртаххына эн бу сүрэххин уулларар дьиэҕэр төннүөххүн баҕарар санааҕын күүһүндэр Аа, бу бу һыртаҕа дьүттэ хаамай. Кини били хин биир хааскатын ыыталлар видеотын кыралаан хибээс хабар кэмигэр. Онтон буллааны кэлбиппэр куоппута миигин көрөн баран. Олох куота албыта мааматыгар. Икки күн түкчэ чугаһаппатаҕа ытыыр этэ көрө-көрө. Онтон аа дьу кыралаан чугаһаан-чугаһаан дьэ. Олох арахпат буолар. Олох арахпат буолаабыт олор дьон. Иккитин туола илигинэ били холобура бардаҕа дии. Биир. Аха, иккитин туола илигинэ. Ону били холобура киинэҕэ даҕаны мындык дьон көрсөрүн көрдөххө обычно оҕо сүүрэн кэлэр баттаахтыбыт оҕо. Ону мин оннук уже тахсыбытым, ыныраттан кэлбит таҥаспынан сылдьабын, ытым марым тарыйылаабай. Хайдах кэлбиппинэ сылдьабын. Сүүрэн кэлэн иһэрин тохтооммон куоппута мааматыгар. Уонна бүттэ чугаһаабат, көрдө-көрдө тыыр этэ. Көрө-көрө тыы икки күнүнэн чэһин бэттэх кэлэн арыы чугаһаабыт. Аты улахан оҕолорун хайдах көрүстүлэр? Улахан оҕолорум үчүгэй. Уолум баар этэ, кыыспын буолла оскуолаҕа тиийэн көрсүбүтүм. Та таккыбыта таак оскуолаҕа киирбэтэҕим бэйэтэ таккыбыта. Хайдах этэй оскуолаҕа үөрэнэ сырыттаҕын дии. Аны эмискэ бу аҕан дьэ солдат буолан тиийэн кэлэрэ. Оттон таах үөнэ барам, ону эмискэ баайдык көрөр буолаайын диэхтэрэ димиэхэ. Ол соһуйан бараммын хайдары кыратык в шоке баайдык дьамы таҕыстаан астынаам аайы дьэ типа кэллэ дьэ. Туох оччоҕуна былырыыҥҥы хаҥа дьылгыт оһуобай хаҥа дьыл булаа дьэ хаҥа дьыл иннинэ аҕаҕыт кэлэр үөрүүлээх кэтэһиилээх Иккитинчэ сүрбүт үрдү ха оннук көссүүппүт. Онно мин бииргэ төрөөбүттэрим бары кэлбиттэрэ, ийэм баара, бары оннук дьаһаҥа дьыллааппыт биһи дьиэбитигэр. Элбэх баа буолан көссөр эмиэ даҕаны үчүгэй баҕайы. Но суета. Аха. Бэһиэлэй буолар. Бэһиэлэй. Үчүгэй баҕайы эбит. Остуол да түргэнник туолара буолуо. Аха, астыыр да киһи элбэх буолар. Аха. Аһын арааһа да элбэх. Оннук. Ото быйыл хайдах ыллыгытый? Быйыл бэйэбит эрэ ыллыбыт. Үллэрээ сыл сүрбэ үс сылбытын эмиэ паапабыт дьонун кытары ылбыппыт, ол иһин чэ итинник били бастаан кинилэри кытары, онтон балары кытары быйыл бэйэбит диэн. Быйыл бэйэбит ыллыбыт. Аты бу дьиэ кэргэн быһыытынан сүрбэ биэс сыл бииргэ олорбут дьон буоллаххыт Туох үгэстээххитий холура сылтан сыл бэриллэн иһэр саҥа дьыллааҕы? Саҥа дьыллааҕы үгэстиэ. Саҥа дьыллааҕы үгэспит биһиги 31 декабря елочкабытын дьэ туруорар үгэстээхпит. Олох сүпсүлгэн быһыгар. Аха, сүпсүлгэн быһыгар. Наар оннук түбэһэр биһиэхэ. Хин хорох сыл традициябытын хайааммыт быйыл эрдэ туруорухпут диэх курдук толкуйдаан көрөбүн сэ. Но хим бир хатаммат. Хим бир 31 буолар сэ. Бастаан ыал буолуохпутуттан утаабыллаҕына түмэни оҕолоннохпут дьэ иһин иккис сылбыт эрин түмэммитин оҕолонобут но кэргэммит кэргэним дьонун кытта олоробут эбээбит баар эһээбит баар мин Павел онно түмэн онно 31 декабря Павел хассыардаттан турар онно елочка көрдүү барар ол саҕана ойуурта маннык тыыннаах елочканы киэргэтэр этибит Ону кини кэрдэн аҕалар да обеда кэлэллэр. Онно дьэ ол кэнтэн мин ол күнү быһа елочкабын киэргэтэбин. Туох баар лабаатар маннык баата, эгин симии симиибин күнү быһа ону киэргэтэбин. Эбээбит буола күнү быһа аһын астаан таххар. Чэ с тех пор оннук елочкабын аха. Ону бу харыйа киэргэтэр диэн туохти? Өр хоҕус бириэмэни ылар былаа дьон. Отут биирис чыһылаах холбура киһи аһын астыыр, чэчиэтин өрө тардынар, бэлэхтэрин бэрийэр. Билигин уже бу оҕолорбутугар ол 31 декабря уже кинилэр киэргэтэллэр. Биһит основатын туруоран биэрэбит. Аха, кинилэр киэргэтэллэр. Кичик оҕолоргут наһаа улахаттар дьолох көмөлөһөөччү буолуохтара дии. Онтон хаамай өйдөөн хаалбыт бу хаҥа дьылгыт ханныгы дьиэ кэргэнинэн эбэтэр уопсайынан Саамай өйдөөн хаалбыт саҥа дьыл. Ураты туох эрэ баҕар түгэн буолбута буолуо эбэтэр Ото ти иккитинчи хүрбэт үрдү ол мин семьябын кытары ылбыппыт хайдары необычный соҕус этэ. Наһаа итинник элбэх паа буоламмыт улаханнык мустааччыбыт суоҕа. Просто бile первого числа эгин мин дьоммор төрөппүттэрбэр баран бырааһынньыктарбытын сөп этэ. Саҥа дьыл диэн семейный праздник. Обычно бэйэбит ылаһатааччыбыт маннык кругу семьи диэн. Ону буллаа холобура Атаннаҕына мин дьонум кэлэ алаллар, или разнообразие биир эмит холобура оннук курдук буолар. А так основном манна семьяннан ылаһатыбыт бэбит. Ити иккитинчи хүрбэ түөрдү элбэх буолан ылбыппыт арый сонун этэ да. Ото өрөбүллэргитигэр дьэ тугунан дьарыктанаҕытый? Билигин уһун баҕайы сынньалаҥ буолар дии, холобура күннэр. Ааһыҥа дьыллаары биллэр дии. Аа, тонно холобура табаарыстарбытыгар барабыт. Ыалдьыттарга сылдьыахпыт, Дьон утренникка мудугар сылдьабыт сылдьыы. куоратынан инчэ ханнаһатынарына. Онно били били былааннаабаппыт холобура бу первое булла бу банна киниэ барабыт, манна киниэ барабыт индиэн хо. Хайдахатынарына. Ким ыҥырарынан. Аа, ким ыҥырарынан. Дьиэбитигэр да хэтиэхпитин хэп наада буоллаҕына, ханна да барыа да суохпутун хэп. Атын биллэн турар туох киһи хайдара ханыыр бытта бу сыл түмүктэнэн истэҕинэ олус элбэх түбүктээх буоларын оо олох ньалаҥҥа сытыам инди ханыгын дии оннук баар дэһиэхэми бутун кыра оҕолооххут Мария Николаевна бэйэн үлэлиигин оскуолаҕа үлэлиигин Мин буллааны тутунан дьарыктанам. Тутунан. Строительство. Оннугунан дьарыктаммытым башы араттаҕа дии. Хайдах дьэ бу дьиэ кэргэҥҥитин, үлэҕитин маннык бириэмэҕитин аттаран сылдьаҕыт? Оттон в основном сарсыардаттан хэттиттэн игин турабытча. Дэриэбинэҕэ олорор буоламмыт наһаа үчүгэй, биһиэхэ удобнай баҕайы. Хэттиттэн игин тураммыт, бу кыыспытын ото дьыссаакка хомуйабыт, уонна улахан кыыспыт ото оскуолатыгар барар. Ону паапабыт сарсыарда туран барыбытын тарҕаталыыр. Дьыссаакка бу оскуолаҕа мин үлэбэр. Уонна кини уже бээтинэн үлэтинэн барар. Уонна аха. Уонна киэһэ главное диэхпин надо. Уонна киэһэ Городка кэлэбин, онто киэһэ холобура успейдаатахпына бараммын ылаттыыбын или на такси кэлэллэр баҕалар. Те короче, неделя хаалыныаҕыттан да суббота оннук биһээ туохпутугар. Онтон хайын буоллаҕа хайын, мин хайын большой дьиэбэр олорорум да аҕыйах буолар. Постоянно ханнара барабын, хайыр улууска сылдьабын, ханнара барабын, уларыйа сылдьар короче иһирим. Ол иһин хайын буоллаҕа почти сам по себе олороллор бу бээлэрэ. Ыалдьыт курдук кэлэбин эрэ почти. Отон ол саҕана түмэн туоҕунтан кэлэр була үөрэҕит. Нарада сылдьарбар холобура Украинада барарбар бу түмэҥҥэ эрэнэбин бу улахан киһи бу дьиэтигэр баар курдурдах хабаат диэммин бардаҕым даҕаны ди холобура. Бээлэрин эрэ холобура кыргыттары хааллартаан баан бараалбатах. Ди Павел Семенович, хайдах ханааттан барбыккын, төһө өр токуйдаан барбыккын юм? Ото миэхэ туох курдук буолбута. Негинен доброволец буоллаам димин. Мобилизация туох кэлбитэ миэхэ. Повестка кэлбитэ. Кэлбитэ, үһүрбэт киске хаҕаламмыта ди, сентября. Сразу кэлбитэ, хассыныгар өйүүтүгэр ду кэлбитэ. Онтон булла уже барабын диэн санаатаҕым ди. Уже ото барабын бу диэн буолбута. Ону мин манна куоракка уже үлэлээммин, объекпын туттараммын, бүтээри дьоро бүппүт күнүм почти. Бу уже объекпын бүтэрэбин, хассын хаччыбын ылан дьоммор биэриэхтээхпин, хайыахтаахпын. Ону булла ол түүн кэлэр буолла. Түүн бииргэ дуҕаска даҕалан биэрбиттэрэ да. Маамабыт эриэһэттэҕэ ди бу повестка кэллэ, ээ чэһэ хасын короче хасын тиийиэм хасын аҕаллыннар диэтэҕин киэһэ. Хасын киэһэ аҕалан биэрбиттэрэ. Биэрдилэр. Ону буолла чаһыытыгар буолла хасыа далтаҕа уже барыахтаахпын диэн батта. О дьэбэлим дэнним этэ. Хэкэбин барытын урдум үссүмэннэрбин хэкэдэрбин барытын хары үөһэ таһааран инчэ уурарын ууран хайаан Ороҕун түмэн дьаһайыайын диэммин, уолум дьаһайыа диэммин. Массыынабын иин барытын ууран бараммын дьэ барардыы олордохпуна ол хайах чааһынан эриэннэр короче чааһыстынан пока барбаккын диэтэхтэрэ. Ас хайдах оннугуй диэтэҕим дьоттон дьэһэп диэн буолла до понедельника кэтээҕин диэтилэр. Ол буолла пятница этэ да. Пятница онтон буоллаҕына. Пятница тиийэммин хайаатаҕым дии. Понедельникка тэстим, понедельникка эрийбэтилэр, киэһэ администрация эриһэртэн эбиэт кэннэ барабын дуһуох дуу, быһаччы тээбиҥҥэ тиийдэ. Вторник или среда диэбиттэрэ. Хэп диэн буолла, среда буолла, ты среда тоққа тиийэ сылдьыбытым, администрация бээлэрэ тиийэммин, хайымный мин баша повесткам бу сылдьар диэт. Аҕалара повесткам пока резерваҕа алаҕан диэн сахтар. Онтон дьэ онтон аҕалаан короче туох барда, буккуллааһын барда, анаан буолбат, биир сиргэ олорбоппун. Дьон буттан кистээн военкомакка бардым, хайаатым, тоҕо мин хааллым, именно тоҕо мин хаалабыный бу диэн. Көрдүлэр, хайаатылар, администрация эрийдилэр, ити резерваҕа сылдьар эбиккин диye, хаһан барарга биллибэт диэн Онтон сылдьаммын ити хайаабытым. Контракт баттааммын тугунан барабын, бада доброволеһына. Алтайга бараммын холобура кэллэҕим дии. Атаак баран кэлбитим туох да туох уларыйыы суох улахан. Этэҥҥэ курдук атаак ыллаан ол. Мин би баран кэлиэхтээх этим бу. Инньэ диэн хана эрдэттэн баар этэ ол повестка повестка хаҕаланыаҕыттан ча. Ол иннинэ наһаа улаханнык жестко манна хайаабат этим. Ону барытын кистии дьон дьоммор эппэппин, дьэ уоран көстөн диир курдук барыта. Мария Николаевна хайдах ылыммыккыный? Мин сөбүлээбэтэҕим, конечно. Туналы онно биир аҥарын да туола илик этэ. Онно бараары гынабын диэбитэ. Өр баҕайы хайаабатаҕым, ылымматаҕым. Аны үлэлии сылдьабын, онно манна бухгалтериям куоракка баар. Онно манна куоракка үлэлиир этим. Бастаан барабын диэбитигэр, э, ол туга кэллэҕэ дии, повестката. Ол повестката кэлбитигэр уже бile шоктанан барамын, хайдах повестка кэлбит буола, барар буоллаҕа дьурже диэн. Оннук хайаатыбыт, онтон аны ол барбат буолан хаалла диэн буолла, дьэ һуу диэн буолла. Били күһүн игин уже кыстыкка бэлэмнэниэхтээх айын буоллахпыт дибат да. Ол онно ол онто кини киһим ханааты уларыйаалла, хайдар барыыһыкпын дуу диир, мин ону сөбүлээбэппин. Онтон ноябрь ый буолла, түмэн армияҕа сылдьар. Туналы буоллаҕына биир аҥара буола илик. Мин буоллаҕына ол бухгалтерияҕа манна куоракка үлэлиибин. Күн аайы онтон киирэҕин. Понедельникка көһөн киирэбин туналыны кытары. Уонна до пятницы онно манна олороммут бу Павел мааматыгар олорон үлэлиибин. Уонна пятницаҕа төттөрү көһөн таххабыт. Дьэ итинник игин сылдьыбыппыт. Онтон февраль буолбута түмэн кэлбитэ. Армияттан кэлбитэ, онтон папабыт ити барбыта оһу кэнниттэн. Улаханнык сөбүлээбэтэҕим да буоллар, оннук бүтэһигэр оттон этэҥҥэ били баран кэлэбин диye. Эрэнэн Аха. Онтон биһиги бу быйылгы 2025 сылы республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев бу аҕа дойдуну көмүскээччи сылынан биллэрдэ дии. Ону эн туох дьаһаныгыный? Тахылын. Онтон ара уна кэмэ да хэп түбэһэр курдук билигин холобура аҕа дойду көмүскээччилэрин күндэринэн Һылын һылы биллэрэр бу кини батта. Кэмэ хэп түбэһэр курдук үчүгэй туох да диэн куһаҕан диэбэппин. Хаамай тоһоҕостоох күҥҥэ дьээнник. Мин бит тоҕоостоох кэм буолла билиин холобура. Ылан көрдөххүнэ. Бу холобура эн туох дьаһаныгыный? Бэйэтэ баҕа өттүнэн барар дьоннор хайдах киһиинник барар диэн? О, киһи киһи барыта туһунан бу. Мин ол кими даҕаны барыҥ да диэбэппин, барымаҥ да диэбэппин. Биир киһи барабын диэбит киһим биир барар. Хайдахтан тохтуккуна ол. Барабын диэһидэр киһини ол кини хорохтор этэллэр да ол хаччы туһуттан дииллэр, ким эрэ хайыы. Оннук диэн буолбатах этим. Туора бэйэбинэн ылан көрдөхпүнэ, башы оннук токку миэхэ суох этэ. Именно туора патриотическай туора иһин биир киирэр киһиэхэ, любой киһиэхэ киирэр. Ол иһин ол барабын диэн буолла, барыахтаахпын диэн токкуйдуугун. Инникитин уже хайаабаккын, нааманнык токкуйдаабаккын, аа, иһин биир уже барыахтаахпын, анараа тиийиэхтаахпын диэн токкуйдуугун. Оттон ыал улахан оҕотун кытта Түмэни кытта кэпсэтиэххэйиҥ бу аҕан эйигин хаамай дьэ эрэнэр эркин курдук эрэнэр киһим диэтэ бастакы уолум дьэ оҕотох уоллаан диye. Түмэн билигин тугунан дьарыктанаҕын? Билигин үөрэнэ дьон СУФУ историческай факультеты. Ээ, хас курскун? Бастакы курсум. Ол иннинэ өссө биир үөрэх. Ол иннинэ автодорожный техникум үөрэммитим. ЯДТ-га. Кырдьык даҕаны туох эбитти иккис иккис үрдүк үөрэххин ыла сылдьаҕын. Өссө ханнара үлэлиигин да? Оттон общепитка үлэлиим, додо пицца диэн. Тыгынаҕын. Пицца мейкер диэбит курдук. Өчү үчүгэйин, оччо ону дьиэҕэр пицца бөҕө астыырын буолар. Атта аҕалааччым баар. Бу оҕотон бэйэн дьиэҕэр кэлэҥҥин астыыгын. О, именно үлэбиттэн аҕалааччым. Онтон бу уол оҕотон аҕатыгар хаамай көмөлөһөөччү буолар буллаҕын дии. Онон төһө дьиэҕэр тахсаҕыный бу көмөлөһө өктөмҥө. Улахан киһи улаан дьиҥэр хүбэки хастаах киһи төһө тардыһыылааххыный дьэ? То выходной датбат хач үксүтэ. Хас неделя это хааммат? Холобур экзаменнерин баа буохтаан атта уже холо выходнойдага бэлэмнэнэбин диye кутук. Холо выходнойдага үлэлиибин. Ол бу өрөбүллэргэ үлэлиһи дьаҥ. Аха. Үлэлиибин, онно дьиэбэр таххам диye кутук. Онно автодорожкам саҕана туохха. Армия хурбаан көпүтүм. Ханна хурбаан? Приморский край туохха. Усилис город село Сергеевка деген. Удобно туох биле спецоперация саҕаланар кэмигэр буолбутун. Оромна онно барбытын. Онно этэҥҥэ сулуспаҕан кэлин. Этэҥҥэ сулуспаҕан кэлин. Балтыларгын тэһэ таахпытаҕын ити убай быһыытынан. Араасатабын. Аннык да. Тыйко. Аннык. Хас эйтен хас улаханый добун? Алтахан улахан. Алта. Ээ улахан эбит дии. Олох оччоҕуна туох буллаҕа дии. Эйин эмиэ көрдөҕө дии дии. Төһө эйэлээххитий? Тугу гынаҕытый бары бииргэ? Тон бастаан кыра дьүтэ эмиэ эрилээх баайа Потом улаатан баран уже хайда эрэ туох буолта разногласие бар буолла кыһыртарбыт иһин баар этилэр. Ону потом же уже өссө улаатан бараммыт уже же нормально бесе болот биир киһи курдукка. Антон, эн туохха үөрэнэҕин дии? Өктөм лицейгэр үөрэнэҕин. Аха, Өктөмский лицейгэ. Аха, же оскуола, же оскуола туһунан кэпсээн. Оттон Октябрьский лицей тоох имени первого президента Михаила Ефимович туһунан буолла. Ол иһин дэлби ол тугу хайыллар. Лицей буолан станция улахан, онно үөрэҕэй намного ыарахан суоштааҕар иһин. Аны оскуолаҕыт кыраһыабайа дии. Элбэх баҕайы эбии дьарыктааххыт. Эн тугунан дьарыктанаҕыный? Мин уруккаттан тох араас тоххор сыстаатыбын, барытыгар бэйэбин. Бу өр бай тохха дьарыктаан дьаабын. Тахвондоҕа. Онно барды туохкута лицейгитигэр да? Хоох лицейбытыгар батах ол туһунан. Тохха болар, наоборот, Өктөм оскуолатын тугунан болар этэ. То онно уже биэстэн урдук сыл буолла, алта буолар. Уже кыһыл поезтаахпын эн. Ты, ага. Туох кыыс киһиэхэ хайдаҕый дуонан дьарыктан? Оттон наһаа прям туох мин санаабар, ну миэхэ бассар, бахарат көрүм бай. Но именно прям кыыска кыыска наһаа бастыбата буолуо. Все-таки травма опасна игин. Элбэх травма ылыахха Мин хата дэлби травмалатаам үчүгэйдик. Ол да олох бэҕэр олох эрэллээх булаан. Бир даҕаны ким да улаханнык дьээбэлээбэтэ да буолуо оскуола. Ол хантан апаадай ба. Ата байгын кытайын хаян ылаҕытты. Тохте хонор спарригнан. Ой, хо, на буолаччы хоға. Обычно киһилик кэпсэтээччи битэрэ. Такагаттаана балтыбынча мөҕөнөн эбээччи. Хайаа киһэч? Мөҕөн берээччи мэрэ. Элбэхтэ мөҕөлдүүтүн да. Атын аҕаҕыт хайдаҕай? Сымнаҕас аҕа дуу, кытаанах аҕа дуу? Мен абар нормальный, яккайып. Нормальный да. Наһаа мөхпөт, мээнэ мээнэ кыһырааччы хоҕо эгин, обычно улаханнык кэтээктахына биирдэрэ мөҕөөччү. Элбэхтэ этэн баран. Аха, оннук курдукка. Обычно бастаан сразу мөхпөт уже иккистээн үстээн ебитин кэннэ биирдэ мөҕүлээччибэт. Онту эгинин кэтэһэҕэ тунна. Буолааччы. Ата бу дьиэ кэргэн быһыытынан бары бииргэ дьарыктанар туох дьарыктаахытый туох эһигини түмэрэй? Тэбиһи туохха дьарбытын, ылгаара харбытын не билиэ холобура бара. Хаас күһүнү бэһэт тахабыт. Хаас ити хаар уулларар баттарый. Ол уулларар кэмигэр именно мырааҥҥа тиийэммит манна хаары тэпсэн үһэрэх хабыт бары. Онно дьэ ырылыы бу ырылыы тэминиктии бэниктииллэр оҕолор ким хайдах атыынынан хаас хаа ууллабыт хайыыбыт дьэ уонна дьэ Ньаммыт дьон быһыытынан түһэн хаар тэбэнэн имман дьиэлэ абылыппыт. Күһүн эмиэ холобура эбэһээ сылдьабыт күһүн өттүгэр. Онтон кырдьык Өктөмҥө бу туох көстөн турар дии мыраан дии. Ньургуһун да били үүнэр кэмигэр эмиэ тахсар. Ону били хаар тэпси тэпси тахсарыҥа эмиэ интэриэһинэй баҕалаан миҥэлээн бу киһи уруок кэмигэр бу. Ону таккан хырылыыбыт, бу били туохтарын утаһа дьаллар, хырылыыр туохтарын хырылыыбыт, хайыгым хырылыыр хырылыыр, кэннигэр мин тээн хайаан айылҕаһы дьарбыт бүлүү туохсуйанан барыдаан. Мария Николаевна, Павел Семенович дьэ бу холобура түмэни хэп холобура иитэргэ уонна туналыны иитэргэ туох туох эмит ураты баар да холобура иһин бириэмэбит да уларыйдаҕай дьэ холобура. Түмэни холобура түмэн Оҕолонорбут олох эдэр буоллахпыт дии. Ол аҕана мин эмиэ холуоту туннан дьарыктанабын. Хэптиэбэр почти суохпун. Дьоммун кытта олорор буоламмыт, бу кэргэним, дьонум мин основном көрдөхтөрө дии. Аны буоллаа мин били арый туохпун адьыгынан наһаа били һымнаҕас папа буотахпын, арый строгайбын. Ытан сыыһытыгар мөҕөбүн холобура таһайарын таһайбаппын гынан мөҕөбүн. Ону буоллааны бу хайаабаттар этэ. Дьонум холобура бу Бэйэҥ уһуккун, кэлэ бара сылдьаҕын, дьэ оҕоҕуна бааһа көрөҥгүн мөҕөҕүн, ааһа көмүскэһэн. Утары таарыманда оннук оннук ииттэҕим дьэ оҕобун холобура Кэлин булааппытын кэнниттэн бу кэлин маамата этэр, олох эпкэ дьаһайар эбиккин диир. Бат тиһин бир паапа киһи быһыытынан олох Билин түмэниҥ уже самостоятельнай киһи, барытын бэйэтэ сатыыр. Туох оҕотоҕун ханнары тиийдэ да барытын сатыыр киһи эр киһи курдук. Онтон буллаҕаны Сайко буоллаҕына уже кыыс оҕото. Кини ашаалыахтаҕына ашаалаатаҕа димиэхэ биир. Сайкоҕа көстөр эһирэйгэн хаадаҕа дьэ. Онтон инник тема тапталы тулунан Онтон туналы туналы буоллаҕына туналы олох атын бу. Билигин башем өхпөппүн. Бэбит даҕаны били уже сааһырдахпыт дии. Аха, иннигинэн отой сыппымнаҕастык көрөбүт. Барда барда көҥүллэнэр. Аха. Түмэннээх Сайкону арыы били в пределах разумного курдук соҕус буолааччы иһин боборун бобоҕун аха көҥүллүүрүн көҥүллүүгүн оттон туналыга туох да ограничение суох курдук аха аһара били разницалаах буоланнар Улаатан истэҕин иһин биир иһин бир мөҕүллэр иһин буолар иһин биир сыһан ордоҕуна ол ама да буолтун иһин төһө даҕаны хойукка оҕо буолтун башына ыйыппаккын бу иһин биир бу хайкуйан олорор да Сайко эмиэ аха кыратыгар отой эмиэ аппатаах этэ. Папа оҕото этэ эмиэ, уонна эмиэ безгранично эмиэ. Туох даҕаны туга суох, хааччаҕа суох улааппыта. Онто иһин түөрдүттэн биэһиттэн уже маннык күрүөлэнэр, границаланан барар аха. Оскуола үөрэниэҕиттэн өрө бэйэтэ туран иин турар иин. Кинини хоско эҥгиллэрин туруорбаппыт бэйэтэ хосто. Бэйэтэ чаһыыга будильниктанар, уотун холбонон туран, холобура биһи мин иин хуохпар буоллаҕына бэйэтэ бура туран кыра оҕону кытта маамата утуйа тахтарана такси иҥирэн аһаан имбан бэйэтэ барар кэлэр оскуолата. Кыратыттан оннук холобура. Үчүгэй. Холобура хамый бу холобура улаатан эрэр оҕолорго төрөппүткэ ыарырхана диэн туруорааһын булаа диэн хасыардатын. Халбахта этиттэрэр оҕолору билэбин, холобура будильниктарын истибэт. Ана икон буллаабыды тугу хөбүлүүр кини пунктуальнай. Бириэмэтэ оскуолатыгар иманнык аҕыйах күндэ хойутуурун сөбүлээбэт олох. Хойутаата да ырыа куһаҕан буолуо түһэр хайыы. Ол үчүгэй качество олор сылдьар. Онно кэм. Отон онно спортунан дьарыктанар киһи бэйэтин бэйэтэ бэрээдэктэнэ үөрэнэр булаа. Дисциплина диэн баар буолар. Таэквондоннан дьарыктанара үчүгэй баҕайы. Куорат тоҕотун кэрийдэ. Түмэн холобура оскуолаһы дьарын тоҕор боксанан дьарыктаммыт эмиэ. Спорт школаҕа олордоҕо дии. Именно били мин буллаал эбээттэн, ийэтиттэн интэйитэн мин ыытабын ол. Бу именно уол оҕо, уол оҕо арыы маннык самостоятельнай буолуохтаах диэн. Инньэ гынан хаһыс класстан Хэттис класстан. Хэттис класстан. Хэттис класстан олох улаатыгар дылы эппиккэ ыл быыһыгар банар даҕаны, охсуһар даҕаны, уол оҕо быһыртаҕа дии, достойно так. Аха, ол иһин, ол иһин холобура билигин Армия да барарыгар ити онно да барар мен хайааппын ити мен хайдах ыдьара бит оҕула диэн токкуй миэхэ вообще киирбэт эрэдэ мен хайдаар уолбар уркаттан оннукпун оҕордахаттан кэрэддин Отон хамай ийэ киһиэхэ булырахан буолар хэттис класс кыллы аха уонна ити ийэҕэ уол оҕо сынан чугас булаадьы били хэттис эрэ класс кини хаҥалаатан эрэр уол оҕону ыытар Бастаан аха ыарахан этэһэ Эбээлээх эһээбит эмиэ, как всегда, эмиэ хайыыллар этэ. Оҕону ол ханнар интернатка илдьэҕэттии диэ эмиэ утарылаһан баа буолбуттара. Онтон все-таки барбыта, ону билиһинчэ деревнэбит чугас игин буолан барабын. Наар өрөбүл аайы кэлэр уонна постоянно на связи сылдьабын сэ. Аны буоллаҕына киһи зоннаһабыт, онно буоллаҕына тухтаах этибит. Түмэн настроениең хайдаҕай диэн. Аха, бииртэн уоҥҥа дылы шкалаанан миэхэ настроениеҕын туохтаах этибит постоянно дии. Хойукка дылы, даже армияҕа барбытыгар оннук уже ыйытар этим. Настроениең хаһай бүгүн дии. Аха, чынаар аҕыс, тоҕус, биирдэ эмитэ туон бырааһынньык иҥин буолбула 10 иҥин буолар. Уонна аҕыс, тоҕус. Очолаат үчүгэй эбит дии. Онтон 2-3 буола сылдьар. Суох, абсолютно хаһан да оннук буолбатаҕа. Онон наһаа үчүгэй. Аҕыс буолбут буолла, ол аата хайдах эрэ дуу, индиһэн. Это нормально, просто утуктуу сылдьабын. Либо хайдах эрэ чэ хэниэ мэһиннэ игин диэбиккэ сылайдым просто, ол аата аҕыс уже. Аха. 9 буолла, вроде нормально, онто 10 буола уже приподнятое настроение диэн. Чэ, түмэни кытары оннук тохтааҕа дебит. Аха. Сайко боллаҕына наар аттыбар бар. Аха, билигин уже улаатан миэх подруга курдук. Аха, чугас киһим. Семейный маннык туохпутун кини кытары более өссө чугастык кэпсэтэбит. Аха. Аты оҕо улааттаҕына хадары дьахтар киһи ийэ буоларын өссө күүскэ ну чувствуйдуур дииллэр дии. Оннук диэн да. Оҕо улаатпыттарыгар оттон наоборот миэхэ көмөлөһөллөр. Мин наһаа оннук кинилэр улааттылар диэммин бэйэбэр улахан били маннык туох туох эппиэтинэс игин курдук маннык уонна туох этэ проблема маннык курдук игин хуох наоборот миэхэ көмөлөһөллөр кинилэр. Аха. Чэ ити туналыбытын көрө сатыыбыт. Үлэлиибит, хайыыбыт, сылайабыт. Түөрт киһи улахан киһи көрөр. Аха. Хас хас сааһыттан бу сайко көмөлөһөр буолбута эйиэхэ? Бу синин дьиэ иһигэр, дьиэ үлэтигэр. Дьиэ үлэтигэр буоллаҕына, ити чэ бэһис алтыс класстан. Аха. Кини дьигинэн били атаах оҕус этэ, конечно, но уон игин сааһыгар дылы хоонньуга инутуйааччы. Аха. Оннук начальный кылааһа быһа хоонньуга утуйа сылдьыбыта. Онтон ити арый улаатара ол бэһис алтыс класста. Итиннэ уже тэквондоҕа сылдьан киирэн барбыта үчүгэйдик. Аха, төрдүстэн һыртаҕа дьигинэн. Вот төрдүс класстан сылдьыбыт. Уонна бэһистэн алтыстан уже самостоятельный буолан дьиэҕэ көмөлөһөр буолбута. Оттон иһи дьиэ кэргэҥҥитигэр Максимовтар иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэҥҥэ бу 2024 сыл хайдах аастай, туох маннык өйдөбүлү хааллардай? Биһи 2024-кэ оттон сайын семьяннан ханна эрэ күлэйди барыахпыт диэн былааннаммыппыт. Саҥа дьыл буоларыгар инник диэн былаан туруоруммуппут. Уонна сайын оттон түмэн эрэ кыайан бассыбатаҕа. Ону ол бара сылдьыбыта индиэммитчэ били кини Приморскай крайга оттон хулуспалаатаҕа дии. Аха, ол иһиттэн бу кыргыттарбытын илдьэ Владивостокка баран күлүйдээн кэлбиппит. Чэ, ол улахан былааммыт этэ да. Онтугай бүтүн этиспиппит. Былааҥҥыт барыта туолла үһү бөтүөккэ былаан. Сүрбэ түөткэ, аха, туолла. Улаханы дигинен наһаа оннук былааннаабаппыт эбии уопсайынан. Былаанныыры уруккаттан хайаабаппыт, сөбүлээбэппит. Біз лучше олоҕо пикке ылыы туох бо, хайдах барарынан баран иһэр бо. Кыра былааннар былаанныйын гынан баран наһаа оннук гына билиэн холобура буолар быһылга оннук гыныахпыт маннык гыныахпыт диэн былаан суох улахан. Ата иһин бир хас бидди киһи тугара хаҥаны Отон һэр гынан баран холобура мин испэрэн дуганы дьабын. Лучше толуохтаах тиһэн гынан баран испэр. Наһаа барытын быйыл ону толоруохтаахпыт диэн буолбатах. Искэрин бир бар бөҕө ханда тугу да ханаабаккаан олох баарын тугара олоробун диэн байдьуаккым. Дьэ бу телевизор нөҥүө көрөн олорор көрөөччүлэрбитигэр, аймахтаргытыгар, чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэ тиэрдиэххитин сөп. Туох баар оттон Саха сирин олохтоохторугар биһитини көрөн, истэн, билэр дьоннорбутугар барыларыгар улахан эҕэрдэ тиэрдиэтибит. 2000 бу 25 үүммүт сылга туох баар баҕа санааҕыт барыта туоллун, иллээх-эйэлээх буолуоххайын диэн ити анал байыаннай операция түмүктэнэрэ буоллар диэн баҕалаахпын, конечно. Оннуттан этэҥҥэ Кэбин эмиэ тоҕолорура хахайрын олохтоохторугар Үөһээ Бүлүүлэргэ, Үөһээ Бүлүү Кэлтэгэй түөлбэтин олохтоохторугар биһи Кэлтэгэйгэ олордохпут. Туругар табаарыстарбар билэр дьоммор барыларыгар эҕэрдэ бу хаҥа дьыл бу бэбиэ сыл этэҥҥэ ааһан үчүгэйдик түмүктэнэрин туһугар диэн буолар. Хөп, махтал бу эппит баҕа санааҕыт барыларыгар туоллуннар. Уонна оттон эһиэхэ бу көрдөрөр иһитиннэрэр компания аатыттан сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Бу сыл кырдьык даҕаны эһи дьиэ кэргэҥҥитигэр олус дьоллоох сыл буоллун уонна бу настроениеҕыт шоколада куруук уоҥҥа ырыттын, хаһан даҕаны түспэтин, маннык курдук иллээхтик, эйэлээхтик, дьоллоохтук үөрэ-көтө олорун. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ эмиэ туох баар бары үчүгэйи баҕарабыт. Үүммүт сыл бастакы күннэрэ олус үчүгэйдик аастыннар, бэһиэлэйдик аастыннар. Чугас дьоҥҥутун кытта Атаарын, үөрэ-көтө сылдьын, уонна этэҥҥэ буолун.